Arta ki jum pen penan ke dola pen arta ki jum hek au somara tuma phan sai ke pachong dada puthak chirok tok amai kangi. Karbi Anglong alo prek jam adimalong World Environment Day ketalon. Bai thalang so kampur pen tharvia pi adak atuwar kasemar ji phan long e kisom. Karbi Anglong Live Prime Time abirta long pen ilisami mirin hansepi pinibertang ton pen arjupanik tha. Kidam tang wo signify clear ni Nilip constituency ka parlo Kuruwa Bastia long arta ki jum hek so arlo la pen arta ki jum osomar tuma phan sai ka pachong dat mate early marriage kam child labor puthak chirok tok amai padupon. Bang so mai along Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee MIP sangpi Violet Bepi Lamjai Sarpi Sobina Rong Pipi Nilip Soarlo Chingthora Song MIP sangpi Malika Kropi Priscilla Katharpi sangpi Ka Rong Hangpi Phudang Rong Pipi atum chetong dun Bang so sai ki ding pona bangki misen atheman no nakaya hut arta ki jum hek a soarlo atum pinan ke dopen ke khangjia puthak lapen arta ki jum hek a somar atum aphan loke pacherli nangji adim kapachong dat lapuson si thekpon longlo lasi bangso puthak si jesemet chirok tok amai padupon lo busi ningje pon Adivasi to Peace Accord Adivasi Peace Accord Implementation and Coordination Committee moi Central Committee Vice President Rong atoka no along bangso child marriage pen child labor puthak rada tum kachini nang je bangke kinang sot athe arta kavi pin pen pisok en pen ajo pin nangan soarlo tum apran ki dam nang ta dolo lasi bangso puthak ke bangji arni kachire thekji aphansi bangso sai deng pono busi Violet Bepi pen ningje pon Ton kunani la tumpa pentame pinia meeting na dum pentame anu ka prek pen pachi thang pon na hala tumya sini tumana ke hang do ko hala tum tong tame dam ko kunan mana ni tumana ke phadem anang ni tumanga dam bom bola bangke ason si teng kon bom si dam bom ko pini ram so jut ko la bangka lilo la bangke jate tum kar biang long sitame raso nong no bangke kapa widaji pansi nili tum pen same bor iji la pe kar biang long rat tame la so lam bangke bor i pon ko school long pen cheng lo college long pen cheng lo hem along hem thang hem tun Jeng society long ang ton tame labang ke chethan jengon kon kenang sot sini tuma bangke matha pon lo Choki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Piniwo signify porni sominda radang World Environment Day ketalon pona sonsi Karbi Anglong aluta me prek chamadi malong World Environment Day mission pen ketalon pon Pier thelong ache theke do pi an reng nangji lepute tomon henlo akinang sot tomon le ave lepute pier thelong ajara pitame reng un e lapen labang so tomon ili ke rengji aphan ke long pon ke thengpi thengprang pan henlo lasi ili pier thelong reng bom nangji lang lepute thengpi thengprang ke e kisom akinang sot lapen ke rai koma bang akinang sot binong Lason si vo signify porni sominda radang along World Environment Day ketalon pon along pacheton don si dongkamukam forest range atum pen prek jamadi malong thengpia klim ke ajai mek deng pon Lason si dolamara police station angkang ta World Environment Day ajai mek deng pon Northern Range dolamara soil conservation kohora atum pen ajok thengpia klim Towarari LP School ME School Anparta Anganwadi Center along Hai Huita thengpia klim Epon. Hala Puchintong constituency arlo sitami school apen prek jam asong atum World Environment Day talon dun. Lason si Kungri P LP lapen ME School, Singdolo LP School, Rongjang Phong School lapen Chintong KSA Head Branch lapen Umjakini Range Forest atum pen patur piponsi ke ongdong adim thengpia rong so pen ke chenglok kaprek a thengpia klim Epon rinti. Lason thak thak si Kheronia Hawar long tame prek jamadi malong World Environment Day katalon pon. Assam Gram Mitra Society atum pen chepahem phu ponsi Clean and Green
Hawaipur pu athepi en ponsi nijang Karbi Anglong Hawaipur Hajagafer arong along lapen Kheroni Southern Range Reserve Forest along Thengpi arong ke kepadopon. Labang solong Kachirabdun Southern Range Kheroni Sibarai Borsong English School Hauflong Tinyali lapen Sengya Subhadan Green Industry Private Limited atum pensi bangso jaimek dengpon. News report Karbi Anglong Live. Lakhaisi Duar Amla constituency ke parlo Baithalangso Kampur pen Tharvia B adak atowar kaselam ponji aphan pura pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhachandra Taro ari dengpen long e ke somasai dengpon tanglo. Bangso long e ke som amai long Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhachandra Taro aluhi sarpo aman pen kachetong dunalong Duar Amla BJP Mondol amai Phukhor Singh be VDC Chairman Gojen Kro lapen PWD Engineer pen kedanglok staff atum chetong dun rinti. Bangso adak ke damtang ningkan ko an penlone towar ka hino ponta pini arni an lapuson mesen atowar nang kesemar ji aphan long e ke sompona long aputhak rongara datum pen ningkarong chepaklang pon. Bangso adak long apong langkang lumajok ke ongdong a contractor atum aning hangbang awe bonda nilikiri chepaduk si nona bangke semar pon long po. Lasi bangso towar ka semar pon hut ronga soratum aphan Thangnat ke pasik tak dunde pin pen ke patang long chia phansi EM taro sang ho pen chuning ripon. Haru pindha pen hat up to inghinan haru ebian nilitum rong tumengan nilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke cengsi homosti eknong doromla homosti kapar lukang ladak polling center inghina polling center along chehla ji tuar stami ajir ding pluipen kawe jok labang so tuar ka sengson ka ajir ding ulo satami contractor tum claim clerek athe bang dak bang kai ke matami nengkan selong batai fu troksi andar langing lumder ma latum claim a hirek lo la se jat pen sami claim vek nei punili kiri contractor fan ke ban tera ko pa claim thui pusinili ka borilo pini la se dak along ital pini ke som long lo an pel la an so se stami la dak pina ana sign in tum kideng ponji pancha ke tingwai dilo ha ing hina long ke RCC bridge along stami RCC bridge taminil tum survey pon morni si RCC bridge tel tum dak theklong po nonan ke tilong pen lok se lang tum pu parai harai chela aneng kantin ta humpu humstrok sia tilong nilikai ta nilihin hoi pen senili ki pinang dakarar tum phan mui prang bang ke RCC bridge ke tanglo pulo tangte tilong ra bijok plot ta helo pe ladak arar tumbang ke akisung ke ladak lo Karbilang pi hydro project pen ajoini ada langjong si ke pleng lo pole lang thu po la batai pu troksian ke dak inglum poncai dolo pinaan akisung dak arar tum dolo basirar tum da pulo la sotuar ke ingtui nei la sela bangso tuar ka pang tu i phan samela mathauri type hedi la so bang senili proposal pilo Ulukunchi ben hemari rongphar Karbi Anglong Live. Nang likrehini ang deng choli tang det pen Konara College lapen Institute alongsi men ka chet habdun jimapu kamatha akisung doma. Jongsi do pulo tangte pini pen ke matha ekrinon. Athenang lituma phan isi birta ke medu. Lake Karbi Anglong tourism saikam lapen district administration hin pen chepatir piponsi Noida rong sopialong ke do National Council for Hotel Management and Catering Technology ke parlopon Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science in Hospitality and Hotel Management Surihini ra inkora ke thompen Surihini ra inkora trok apartment ke Charlie Dunji aning ke hang ari soijang toma phan ke phapon Labang so degree laki India long nong nam kachet hangklong Jawaharlal Nehru University New Delhi pensi ke pangthekpon pami Labang so long ke Charlie ari soijang atuma phan pharo isi voreng ang hoi setami det piarlo kali pulotang te det pi ang tan setami ke pekpon padovekji Labang so BSc Hospitality and Hotel Management along ke Charlie dunlong je phan apuna chak kenangji lake Amen ka chajok dunji atum ke Charlie ang deng ki jumnai pusatame nongme ka chathangklong Board Institute University along pen General EWS OBC atuma phan plike prapho mate 45% SC ST PWD atuma phan plike mate 40% an ingdeng krehini asarlang along duvek ningji launch ota kalilang ingdeng krehini ke Charlie ponahur ajara stream pen Arts Science Commerce Vocational pusatame English a subject dovek ningji Ningki hangari soejang atum amit hangpen Karbi Anglong tourism saika masai hemalong an vosik ni phai trok CR ni aprang ka homri dampen amina amen kache dog dunjia phansi pachinilo
Karbiang lang tourism asai ka mahin pen apuna chake choklim ari soy janga tumamen counseling lapen ingdeng krehinia sadlang along marks kachapalong pon ateng pen ingwai ingsai ponsi admission aphan amen paklang ponpo Counseling upon Kahumri Nang Jilake, Vosik ni Pai Troxier ni por Pai Kreisia por Office of the Deputy Director of Tourism Asahem, SP Office at Hengnu, Bastenadu, Dipu, Karbianglong. Ang ton alam ka chini Japan labang so number along Humri Ignon 81338-77787 Kalite 90852-76837 Kedam tang suri hinira Kretroxi and Inkanahut, Karbiang Autonomous Council hin pen Kramsa Model Village along eviction aside claim debt pen api put hot kedam tang wo signify player ni let hot stame bang so di malong pen kedang lok Dudu Colony Khan Bosti malom eviction aside ki claim pon thuji aphan Karbiang Autonomous Council pen hukum pi pon thulo bonta kopi ko son peloni eviction aside bang claim pon pedetlo bang so puthak pini Kramsa Model Village Arong asar Agustin Kramsa Hinpen Kramsa Model Village along Kedo Amithang Aboha long Perangkya Mai Padopon Perangkya Mai long ke than pon atengke nili bang so long le lake forest along le takali lake bang aphat ke ther ke hapen le long le kithi laputakali nili inodalong asap ke nam dun si piniani abangki nili rong to sing pon lopusi Perangkya Mai long ningje pon Nilihara sohut ke andun Bhubaneswar ti Council along Revenue Secretary nonalang lita do bom lang lapen lason attaksi taxer enut KSE leader abarim stiling ti lapen lason attaksi sartheterang ken di Karbiang long arat ke chini lo sartheterang dipu sartheterang asumar tomlong enrojit soitojit tomong nili enun lo lason attaksi non ke laso pirthe pen jebo ik juiro ramsing ti along lita nili enun lo Langsung nak taksi Prodip Timung alang like aprang dak esuik lo alang il tong enun lo lapen mondol eske tumong tani liendu ostik terang orubhasnu lapen doimari lahai tumong tani liendu lapuni la sap enun ben sini di kapang room sila sorong nilipini kacukim Kedam tang suri hini rakre Troxi and Inka nili rong along eviction bang debt api lapen Assam Chief Minister along an lamhoi palit debt api abangke nili along le along DC lapen ARO asaikam atum chilangsi adim along an rang pen nang lang chadilum laso teng pen ang thek mate report ke paklang positame lake forest along le kali lapen bang aphat ke ther ke hapen kachirai along le ta kali pusi ang thek pipon lo ye laso hot Dr. Mumin Bukajan MLA alang li phanta lamhoi pidam lo inut bahine public tu tadi Dr. Mumin bang alang li Chief Minister phan report pilo Chief Minister phan report PC DC lo nang pale lo DC lo nang pale si DC office pen lapen land revenue atum wangsi hala sudak niri long verified nang kuri lo a report la helo lamuning nang tung phan nang pidin ko lada ke to ikdak lo ye awasing Kramsa ke foresa long lita kali lapen rata long lita thilong le lapen alang like kinam ame thang along le ame thang amen do asi hem ka chukim udak la tok dak pansi klar dak pansi dak nili pan report na pilo lapen consular report ola ke consular report ki pisini li pan na pi lo la lo lapen Lapenan parta bang so di malong Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Amata Wangsi Mesen lo lasi community hall apen open stage sitami nang pipon lo. Lapuan api jongsi la nili kapaklang tang ang teke ahok kali pulote nili pan patanang kipita ahok kali detlo. Lapen report do anta ahok kali lo. Puta Agustin Kramsa hin pen Perangkya Mai long pen ningje pon thu. walang li CM sarta nangkan hon pen hala su CM sardolo lapen MP sardolo ala semut alang itu nangi changlo barong ke kini tunang ye po tuwa nang pipo lapen community hall open stage nang pipo busi ala sunang ke cakang lo las teng ben si open stage pen community hall ke nang pilo PNRD pen dak kin dak yan la si CM sar handa ni je thea tema CM sar ke an anutina handa kanghon pacetang he la si CM sar ke kini lo lapen ni panda kwan ni nang kanghon la si CM sar handa ni bidak
non ni liam pen ni ni lo la bangke nang lang ku ka pakka son de mi par ji bu ni siam sa mana ni ni kono News Report Karbiang Long Live Soching Thenta constituency ang kangalo ke Chengsia College lake Rongagora Bhuban Chandra Terang Memorial College mate thi hek pen BC TMC henlo Bangso College ke damtang surihini ra inkorahini aningkan hutsi Kimrang ponlo Bangso College along loki charlie so maratum pami senang jila pen anso se loki charlie hian kapaching thur ponang jia phanpura Karbiang Autonomous Council local MSC kachi rong pipi kapin kharating pen ke damtang wo signify clear ni krungching sayamai padupon Labangso BCT MC along governing body chingwai chingsai padopona hut bangso college along loki charlie dun atum apia po atuma phansatami hangponsi chingki jethan padopon lo Bangso hut ka jethan pon lake ke damtang aning kana hut first year asat lang along ke tok dun ke do an atum sitami chepa undun etlo Bangso jok than bang atuma hian pen kachuro pa jerpon Kidam tanga pora hut kachepa undun era son thak thak se pining aningkan mate session 2023 to 2024 aningkan abaha long abanke first year ta do la pente second year asat lang ki tok dun ji atum tadu la sikit than pon pe me la pen ke charlie dun pe me pen anso se nong me ke wan thek ji aphan than mum pon Bangso college aphan building sita me prajin pen kimrang pon pola pen bangso hut MSC kachi rong pipi pen than bang atuma phansitami appointment letter pipa jerpon Bangso kaching wai hut amai phi kachi rong pipi dun mai phu Bidyaram rong pi chunbang komol teron pen ke danglok ke ongdong atum chetong dun Jela so college non ba ke chuneng ke sekulilo si pineng ba second year ako non ako first year ako sumara to admission and lomo sila hay patak tum sumay bomo tapen ako ladak ke claim gedam staff to mapan ta appointment ta pil tapen ako dito building lahay ako muneng next year ako degree college ta ketupo sila hay patak kata nitum ko son se ke claim gedam nang jima Haya putak amokan itum baso si chimai. Rong mong we pen love sing terang Karbiang Long Live. Dang te pini Karbi Prime Time abirta ki lapuan si kang ton paniklo.